Bwrwi Bai hamjakma tamono hin hamjakma abo Swrasani bagui de wngna tangui je borok no Bwrwi Bai hamjago o borok bai chalui ma thang ao hinkhe abo haino khoroksa chwla bo bwihai rang puisa gwnang borok abo hai boya tei boni ma babu bo kwrwi kha o songsar no yakar klangkha bo cherai jorao no tei bo saising no je manmani kisa misa samung rok khaiwi rang puisa jugalui poriwi tongo tei o taku khe college o third semester o poriwi tongo hinkhe khoroksa bwrwi bobo o chwla bai baksa no semester kaisa hinkhe bo o bwrwi no kisa hamjagui rok tongo bo first semester o poriwi tongproni simi no phiya bo bwrwi no hamjagui tongo hinphano kunu phano saya tamoni hinkhe o bwrwi ni nog nukhungo khe rang puisa gwnang aboni bagui bo hamjak tongtutui phano o bwrwi no kunu phano salia salsa khe o bwrwi no chwla no dolong yang simi khe sungo bo chwla no hamjagui tongo hwnwi afro borok khorokni no malaiwi kogrok salaikha tei chwla o bwrwi no sungo anile ma babu bo kwrwi kha nogo ang saisungsi tei bwini kahai yaphao aswk rang puisa rok bo kwbang kwrwi aboni bagui ano nini nogo kebo phano goseklak hai hwnwi sakha bo bwrwi no afro bwrwi chwla no ang tongo takiridi nini thanio mungsa kwrwi hinphano nini bwkhao ani bagui Bwrwi hamjakma tongnabla hai hwnwi sakha tei bo chwla no abo haikhe bo sakha ang nungbai no tongnai je thwiasa kaham jorao bo tei hamya jorao bo ano muito khaidi ang je mansak no riwi subanai nung ano aswk simi se sari ang je thwiasak no nung ano nini bwkhani Bwrwi hamjakma no riwano bla abo hairok khebo bo chwla no sakha afro chwla bwrwi no ing hwnwi gosewi sakha tei bwrwi chwla no swmai bo tangrokha nung ani logeo je thwiasakni bagui no ma tongnai ano karwi nung kebono phano bwkhari glak abono ani bokhorok romwi swmai tangdi hai hwnwi sakha hinkhe chwla bo je bwrwi satui kheno bo bini bokhorogo romwi swmai tangkha haikhe abo haikhe no borok khorok ngai college rogo daily no malailayo tei jono waisa bwkhani kogrok salayo haikhe borok hor rogo bo horni ekta duita jora hairok whatsapp simi text rok khailayo tei salo hinkhe call lo khaiwi kogrok salayo hinkhe waisa wuisuke chwla samung rok khaiwi busy rok ungo tei chwla bo call rok receive khaimani rok ungkha hinkhe bo chwla no haino kutubo haifano chwla bo bwrwi no kunu phano hinya busi rwna nayo haikhe abo haikhe no borok khorokni busi laiwi kaham khe tonglayo hinkhe abo haikhe no borok khorokni ni hamjakma 1 year sai wngwi thangkha afro chwla hinkhe porewi manliya rang puisa kwrwi ni bagui tei bwrwi hinkhe porewi no tongkho haikhe chwla hinkhe parao tongtutui no bo samung rok khaiwi rang puisa rok ajewi tongo tei borok khoroknwi waisa wuisu khe malailayo chwla bo bini Bwrwi Bai malainani college lam odek jora rok thango je bini bo somoi kisa misa manfru rogo hinkhe salsa khe khoroksa chwla bo o Bwrwi Bai malaikha afro kaisa borokni college o program ungo o program o no borok khorokni malaikha afro chwla o bwrwi no nung single de hwnwi sungkha afro bwrwi bo single hwnwi no gosikha haikhe borok khoroknwi number rok nalaiwi call tei message rok khailaina senglaikha hinkhe ayang bini present chwla tongnai hinkhe bo aborok no kunu phano sawi mania bini samungo busy wngma bai haikhe afroni simi khe bo bini present chwla tongnai no khe aswk khakalia wngwi thangkha tei chwla bo bini bwrwi no call lo khaikha hinkhe tabok ang porewi tongo busy hai hwnwi mano sao yang khe tuse poreya tei alka chwla rok bai kok sawi tongo hinkhe abo haikhe no waisa wuisu khe bo bini bwrwi ni phone waiting rok mankha tei bo bini bwrwi no bar call lo khlaikha hinkhe bo bini bwrwi bono jolewi rok phunugo dol rok bai se kok sao hwnwi hinkhe abo haikhe no bo kwbangma no waini waitham no bo bini bwrwi ni phone waiting mankha tei sabo bai kok sai tong hwnwi sungkha hinkhe dol rok bai kok sawi tongo abo haikhe mangno bo sawi tongo bini chwla no
Hinke afro ke sela bo sondeho ungkha tamoni hinke dolbai to salbrum brum no asu kokuduk saya salsa khe o sela no bini bwrwi bai college o malaina hwnui thangkha afro bo bini bwrwi no saya tep sake thango afro bo bini bwrwi no tei alka sela bai khe nukha tei bo hwijagui photo bo nakha borok khorok noini afro bo palmanjakliya bini bwrwi bai khe abo hai ungkha hwnui haike bo nogo ki philui phaikha haifano bini bwrwi kuno phano sawi mania tei bo nogo sok phaikha hinkhe no bini bwrwi no call khaiwi sungkha nung sabo bai college o malai nini loge o sela tongnai abo sabo hwnui afro bwrwi kuno phano goseya tei bo se sela no se nung tangai ano jolejak nini se ano karui tei alka tongo hwnui rok bo sela no hinkha afro ke sela bo bwrwi no photo rui rohokha afro bwrwi kuno phano kok salia bo sela ni call tongrui rwkha hinkhe no sela bo bwrwi no phirogui tei call khailiya abo haikhe no borok khorok nui hakchal wngui thanglaikha haifano sela hinkhe bo bwrwi no asuk khe no hamjagui no tongkho hinkhe salsa khe kwdwkma salni pore bwrwi bo heart attack wngui hospital o klaiwi tongo tei o bwrwi no mwthangna hinkhe bini bwkha ma swlainai abo hai hinkhe sela abo rok no saimanui bo bwrwi no kaisa chithi swiwi klangkha haikhe bo bini bwkha no bwrwi no rui rokha haikhe o sela khe thwiwi no thangjakha hinkhe bwrwi bo salui salthamni pore hinkhe no bo lengui tongmani sisakha afro doctor bwrwi no kaisa chithi yapharui rwphaio hinkhe bo o chithi o abo haikhe swijak mankha nung ani bwkha no kosto rewi tongmani tabok ani bwkha nini orosi nung je mansak tabokle ani bwkha no kosto rewi no tongsidi abo haikhe swijak mankha tei o chithi o selani mung bo swijak tei bo o chithi no porewi bini mokol o muktui phaiwi thangkha haikhe bo belai kheno bwkha dukho nangjagui kapkha tei age bo borok khorok nuikhe tonglaima rok no muitongmanui tei bo bwkha dukho nangjagui kapkha phiaba o sela hinkhe o naithok sungsaro kwrwikha hinkhe tabuk bo o selani bwkha bwrwi ni o kwthang tongui tongjakho hinkhe asuk jora no nirok o video no bahai wngjakha please comment khainani tapok di hinkhe je jara channel o kwtal wngui tongnai rok hinkhe subscribe khainani tapok di tei bo nirok ni suba sumnanai next time no video kwtal kwtal tubui phaimana tui hinkhe asuk jora no hambai।